Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ matukũ 17 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2023, nĩkwatya nĩwatinda nesa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalĩvũ tũkũmanyĩthye maũndũ ala mekĩkĩte vaa kwitũ Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. 23915. Tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda nũkũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana Malombe easya kũvĩndũa silikalĩ nĩkũkũendeea, maovisa anene na maminista ma kũna wĩa naĩ nĩmeũthi poke angĩ. Seneta Manzo nĩwakũlya silikalĩ ĩtheesye thooa wa mauta, ngalama mĩkalĩle ĩtheeye, yalea kwĩka ũu maũndũ nĩmeũthũka. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwathanĩte syĩndũ mbingĩ. Ve ingĩ wathanĩte mbeenĩ, ekĩte syĩva na ndekĩte syĩva ĩkũmbĩ ya siasa. Ekali ma kwa Mũsila Mwingi North measya nĩmakũnĩkĩte mũno nĩ moo wa kĩw'ũ, nĩmeũthĩna yu silikalĩ ĩtetheesya. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye na maũvoo makonetye ũteti. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau wa Malombe, easya nũkũendeea kwĩka maũalyũku silikalĩnĩ yake katĩ wa maovisa anene na maminista kethĩwa maithũkũma kwĩanana na mĩtalatala ya silikalĩ yake kana kwĩkonya na maũndũ ma ũlũsani. Malombe easya maũalyũku silikalĩnĩ wake mothothetwe nĩ ũthũkũmi ũtaĩlĩte, ayathana kũendeea kũkunĩkĩla ũthũkũmi woo, na ethĩwa ve amwe ma nzama yake ya silikalĩ yake meũkwatĩkana na ũlũsani kana kũthũkũma ene nthĩ kwa ũlelu, nĩmavetangwa vekĩwe angĩ. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. The governor, tumkaribishe gavana wetu na Ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe kwĩka maũalyũku katĩ wa nguthu ya maovisa anene silikalĩnĩ yake, vala amwe ona mathamĩĩsye mĩvĩanĩ ĩngĩ, aisũngĩa mokũlyo ma andĩki ma maũvoo kũkonya ĩtambya ĩĩ, Malombe nũwetie kana silikalĩ yake no mũvaka ĩthũkũme kwa ũmĩlu na kwĩanĩsya mavata ala yathie ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. Malombe nĩwaweta kana nzama ya maovisa ma silikalĩ yake na ala meũthũkũma ũte na mawĩtĩkĩlano make nũkwĩthĩa aimosea matambya na kwĩka maũalyũku vala ũkũmathamĩĩsya mĩvĩanĩ ĩngĩ. Improved service delivery. We want to improve service. If you find the way you have structured your government, service delivery is not being delivered as effectively and efficiently as you would desire, the right thing to do is to rearrange. Even myself, I've looked at the way things are working, and I said they can work better if I reorganize my government the way I've reorganized. Malombe nĩwaweta ethĩwa maovisa ma nzama yake maithũkũma nesa ene nthĩ ma kaunti ya Kitui na kũlea kwĩthĩa na mawĩw'ano na mĩvango mĩseo ya kĩũthũkũmi katĩ wa maovisa ma mĩvĩa kĩvathũkany'o silikalĩnĩ yake, ethĩwa ĩimosea matambya ma kũtangĩĩa ũthũkũmi wa silikalĩ yake kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. When I observed what was happening, I could see we were not going to maximize service provision to our people if we leave people organized the way they were organized. Thank you. And I believe the way they are, they will. If we watch and it is not working, we'll take action, even dropping people. Even dropping people. If we find you are a problem, you can't work with others and you are not delivering, and there are too many complaints about you, we will also drop you if need be. Thank you. O na wĩ o vo, Malombe nĩwaweta ethĩwa ve amwe ma maovisa anene silikalĩnĩ yake meũkwatĩkana na mavĩtyo matonya kwĩkĩa silikalĩ yake kĩvindunĩ, nũkwĩthĩa aimatiĩthya wĩa na kũnyuva angĩ. But normally, personally, I normally would settle for numbers one, if it is only one slot, or number two and three, if I'm required to nominate one, two, and three. That's the CCM, the CEO, the three members who are identified competitively, whom I've nominated for vetting, and the four members who are nominated by various associations. You have heard associations I've talked about. Also, I've nominated them for vetting, and we hope the County Assembly will vet them. And when they are vetted successfully, then the County Assembly will forward the names to me, then I will gazette them. I will first of all appoint them and gazette them. Ĩngĩ Malombe nĩwaweta kana ethĩwa ayenda ũthũkũmi wa kĩwango kya ĩũlũ silikalĩnĩ yake ĩtina wa kwĩthĩa maovisa onthe make ala ũnanyuvie na kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ya kaunti ya Kitui manonanisye kana mena ũtonyi wa kũthũkũma ene nthĩ ma kaunti ya Kitui, vala waumbũla kana vena maovisa angĩ eũ meteelete kũthũimwa nĩ mbunge ya kaunti ya Kitui na kũlika silikalĩnĩ yake. Mawalyũku aya ma maovisa anene silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui mayĩkĩka no kavinda kavũthũ vala Mũsumbĩ William Ruto nake ũneekie mawalyũku katĩ wa aandĩki atĩnĩka mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o silikalĩnĩ yake. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩthi kwa Caleb, seneta wa Makueni Dan Kitonga Manzo easya kwambata kwa mauta kũtuma viasala mbingĩ ivingwa, kĩndũ kĩla kĩkwananga ũkwati wa nthĩ. Ayenda silikalĩ kũmantha nzĩa ya kũolanga thooa wa mauta kũtũnga ngalama ya mĩkalĩle nthĩ. Manzo o ĩngĩ nĩwathana kana nũkũendeea kũthũkũma wĩa wake wa kũsyaĩĩsya ũthũkũmi wa kaunti vala wenda mathĩna ala me sivitalĩ mũnene wa Makueni mathĩnĩkĩwe. Caleb Mũtũnga nũkũtũelesya. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Wote mũkaawanĩ ũmwe, seneta wa Makueni Daniel Kitonga wa Manzo, ũla nĩwe mũsyaĩĩsya wa ũthũkũmi wa kaunti aũngamĩe kaunti ya Makueni, mbee nĩwatinĩa ĩũlũ wa sivitalĩ mũnene wa Makueni County Referral Hospital, na vala wenda ũtongoi wa ngavana ũvandenĩ wa ũima wa mwĩĩ kwamba kũthĩnĩkĩa kwa mũtaalamu wa masinĩ ya kũkũna visa kana CT scan, na vala awau makete ũlasimĩka kwĩkala masaa maingĩ maetelete mosũngĩo. Kũu ĩkĩwetekana kana vai mũtaalamu wa kũtũa wa masinĩ ĩno. Kĩtuminĩ kĩu nĩwenda silikalĩ wa kaunti kũtangaasa mwanya wa wĩa ũũ kenda kusũsya yanya yĩĩ na yĩla ĩtumĩte ũiiti ndũtambaĩka. Sivitalĩ ya Wote na sivitalĩ syonthe ila syĩ Makueni, nĩvethĩĩtwe ve na thĩna mũnene mũno. Kwethwa mũndũ nĩwaũmĩa, nĩwethwa na mbanga ya lelũ kana ya tũmota, na ũyĩthĩa nĩ lasima ethwe na scan. Nĩnĩsĩ kana sivitalĩ wa Makueni wĩna machine sya scan. Nengĩ nĩkũkũlya sivitalĩ wa Makueni mongele machine sya scan, na mũno mũno kũandĩka matakĩtalĩ ala mena ũtũĩka ũsu, wĩthĩe etha mũndũ nĩwaũmĩa, ve ndakĩtalĩ ũla ũkũnaa scan na ve ndakĩtalĩ ũla ũsomaa scan. Kwoou nĩkũkũlya, nũndũ matakĩtalĩ aa me mũo mũno ĩũlũ wa nthĩ, wĩthĩe silikalĩ wa Makueni nĩweekĩa advertisement na nĩwamanthana na matakĩtalĩ, na kenda ũkethĩa mũndũ ndanaiwa mũno, nake nĩ mũũmĩu kyongo kana akaũmĩa vandũ vekwenda ũthĩnzi wa mĩtũkĩ. Na vate na scan, vai ũndũ mũndũ ũthĩnzwa kana akatwawa akatũmwa sivitalĩ Kenyatta, kũya Ilovi. Kwondũ wa ũu, nĩngũkũlya wĩthĩe namo aiiti nĩmathangaa na wĩthĩa mena vata mũno na kwenda kũtangĩĩa mũndũ, yĩla weethwa ena maũmĩsya vandũ va kwĩkalya scan mũno na kũĩvĩthya mwene nthĩ mbesa mbingĩ kũi kũkũnwa scan nza wa sivitalĩ. Na nũndũ sivitalĩ ũũ twĩ naw'o, kĩla kĩna vata nĩ kũete matakĩtalĩ na kenda wĩthĩa andũ ma Makueni maina thĩna kũvĩtũka. Kavindanĩ kau, Manzo nĩwatinĩa kwambata kwa vei wa mauta ma petroli, na vala wenda silikalĩ ungu wa Mũsumbĩ Ruto kwamba kũsyokea ũla mwĩao wa Finance Act na ũla wambatisye VAT ya mauta kuma ĩlungu ya 8 ĩũlũ wa 100 kũvikĩa ĩlungu ya 16 ĩũlũ wa 100, na kwenda ĩngĩ ĩtũngwe nthĩ. Nĩwaweta kana kwambata kwa mauta aa kwĩtuma ona ũkwati wa Kenya ndũthi nthĩ, nũndũ ona viasala imwe yu nĩsyũvingwa. Kũlingana na ĩla mauta mambatie, kana ngalama ya mĩkalĩle nĩyongelekile mũno vaa Kenya, na biashara ila nini weethĩa nĩsyĩkũthĩna mũno. Nenda kũkũlya serikali ĩtheesye thooa wa mauta, na mũno mũno ĩla Finance Act ĩnavĩtũkĩthisye koti wauma percent ya 8 nginya 16. Na kwondũ wa ũu, kĩu nĩ kĩndũ kĩna ũito mũno kwa mwene nthĩ, na nĩkĩkwenda kĩthũkũme kwa mĩtũkĩ wĩthĩe mwene nthĩ nĩwatetheka kwa kũtheew'a ngalama. Na ndyasya kana mauta mambata mũno, andũ aingĩ nĩmaekete kũtembea na mĩio ya nduka kana ya kũthoosya. Viasala nĩ mũtheeu nũndũ kũina ũtandĩthya. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, kaunti ya Makueni. Nĩ mũvea mũno Caleb Kyalo nũndũ wa ngewa ĩsu. Na ĩndĩ twĩsonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto ena mwaka ũmwe na mĩthenya mĩvũthũ kuma oosa kĩvĩla kũtw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Ve maũndũ kauta wathanĩte akeeka ta kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle, kũtheesya thooa wa mauta, thooa wa mbolea, na maũndũ angĩ me kĩvathũkany'o. Ĩvindanĩ yĩĩ, nĩ maũndũ meva Mũsumbĩ Doctor William Ruto ũvikĩte, na nĩ meva ũtanamba kũvikĩĩa, na we nũkũvikĩĩa? Benjamin Mwaka nũkũtũelesya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Kuma President William Ruto alika ũtongoinĩ, ĩvinda yu nĩyĩanĩu kwĩkĩa kĩthiminĩ ũtongoi wake. Nĩ ngalĩko yĩva ĩla wĩkĩte nesa kana kavaa, na nĩ ngalĩko yĩva ũvalũkĩte vyũ? Kũisyaanĩw'a na mawatho ala wanenganaa ĩvindanĩ ya kampeini ũnyuvaninĩ mũvĩtu. Tulikubaliana na nyinyi. Watho wa mbee mũnene kwa silikalĩ waĩ kũthũkũmĩthya kĩnandũ kya silingi bilioni 50 kya Hustler Fund, vala kwa kũvikĩĩa ũmũnthĩ mbesa mbee wa silingi bilioni 30 ikovetwe na kũlika mĩvukonĩ ya ene nthĩ. Kĩeleelo kĩnene kyaĩ kũkĩlya maviasala ma atandĩthya anini kwĩsĩla mĩkovo ya laisi. Na kumanwa na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩyĩanĩĩtye watho woo wa kũnyaĩĩkĩsya aĩmi mbolea kwa vei mũnini, watho ũla wambĩĩie na ĩsoso ya ũandĩkĩthya wa aĩmi. Kũthũkũmĩthw'a kwa watho ũũ kwaĩ kĩeleelonĩ kĩnene kya kwongela ngetha mĩũndanĩ, kũtheesya mathooa ma lĩu, na ĩtina ĩndĩ kũola ngalama ya mĩkalĩle. Unaona vile mahindi imekaa chonjo? Ni kwa sababu tulinunua mbolea yenye inatoshana na mchanga wetu, yenye imepatiwa utafiti. Mwaka huu tuliwapatia mbolea milioni 4 magunia. Mwaka ujao tunaweka double, 8 million, ndio tuweze kufikia kila mkulima, tuweze kuondoa hii shida ya njaa once and for all. Ni kweli ama si kweli? Ĩngĩ, silikalĩ ĩyũka kũlika kĩvĩlanĩ vanaĩ na mũvwavwano mwingĩ kũkonya ũnĩ wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC, vala President William Ruto waseũvisye nzama ĩ mwanya na ĩla ĩtina ĩnesie kũnengana livoti yake yĩ na ũtheu. Ĩngĩ nĩ ĩũlũ wa nzĩa mbaĩlu sya kwaĩlya kĩsomo kya ĩũlũ, o vamwe na watho wa kũandĩka alimũ 100,000 ungu wa mwaka ũmwe, vala kwa kũvikĩa oyu alimũ mbee wa 50,000 maandĩkĩtwe nĩ silikalĩ. Tumeajiri waalimu 56,000 mwaka huu, the highest in independent Kenya, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata elimu. Mwaka huu vile vile tumebadilisha mfumo wa mambo ya bursaries na mambo ya capitation. Hatutakuwa tunatumia tena grants kwa TVET ama kwa university. Tumebadilisha, tutakuwa tunapatia scholarship kwa kila mwanafunzi. Ĩngĩ kwa oyu, silikalĩ nĩyĩendee na mwalany'o wa kũĩkĩĩthya nĩyeekĩa maũthũkũmi mayo onthe mũtandaonĩ. Ĩvindanĩ yĩĩ, ndunia yonthe yĩendee kũlũmĩlĩĩlya ũtũĩka wa matukũ aa. Kwaĩlya kĩĩ ĩngĩ kũkwatĩwe mbau nĩ walany'o wa intaneti ya mana, ũla silikalĩ ĩendee kũnyaĩĩkya kauntinĩ syonthe. Ĩngĩ no mwambĩĩonĩ wa mwaka ũũ imbya wa silikalĩ, vala silikalĩ sya mĩtiũko inanengiwe mbesa syoo sya myei ĩtatũ ya mbee ya mwaka ũũ ta nzĩa ĩmwe ya kũtw'ĩĩka ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũko. Kĩnene nĩ kana kwa mĩthenya ya oyu mĩtũkĩ silikalĩ nĩyambĩĩisye kũlũngalya ũthũkũmi mũvĩanĩ mũnini wa nthama, kũĩkĩĩthya mavalũa ma vata ma ndambũka, ila nĩ passports, yu meusũsw'a na makavikĩĩa ene nthĩ ĩtina wa mĩthenya yĩ ĩtheo wa 10. Asu nĩ amwe katĩ wa maũthũkũmi maingĩ ala silikalĩ ya oyu yĩanĩĩtye kuma yalika ũtongoinĩ, ateo maũvalũku mayo mevo. Mbee nĩ ĩteta ya ngalama ĩũlũ ya mĩkalĩle. Thooa wa mauta wĩsie kwambata na wekolelya ĩũlũ mũno na kwothotheea kwambata kwa mĩkalĩle sekitanĩ ingĩ ta ũkui na mathooa ma syĩndũ sya kũtũmĩa mĩsyĩnĩ. And I want to say that increasing the price for fuel literally increases the cost of production. Therefore, the cost of living cannot be lowered if the cost of production goes up. As we begin the second year of Kenya Kwanza regime, it is clear we are in reckless race to the bottom. All indicators point to the fact that life is deteriorating, not improving. Our scorecard for this regime is 30%. That is D minus. Mauta mambatie myei mĩvũthũ kuma mbunge yavĩtũkĩthya mwĩao imbya wa kĩnandũ. Mwĩao ũla ũnookie na koti mbingĩ kĩvo kĩnandũ imbya kya nyũmba, VAT ya 16 ĩũlũ wa ĩana mautanĩ na kũtuma mathooa maingĩ ma syĩndũ sya mbaa kũya mambata. Vala syĩndũ ii syonthe siendee nĩ ũvathũkanu na kĩla silikalĩ yathanaa ĩvindanĩ ya kampeini. Given the state of economy and the prices they made during the campaign and the promises they made during the campaigns, Kenyans would have expected that Kenya Kwanza would cut down expenditure and borrowing. The regime did the complete opposite. The ball is squarely in the court of the regime. They either act or await the fate that has fallen other insensitive and incompetent regimes across the continent. Kũngĩ nakw'o nĩ kana sekta ya ũiiti kwa oyu nĩ mbalaanĩku. Matakĩtalĩ matindaa na matĩsya ma mĩkomo, na vala kwa kũvikĩa ũmũnthĩ, silikalĩ ĩtaaĩsa kũvingũa imbya mũvango wa ũiiti wĩna wĩananu na wĩthĩanu, yaani Universal Health Coverage, UHC, mũvango ũla ĩwetete kana ĩvanĩĩe kũũvingũa imbya mwai ũũ ũkĩte. Vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hiyo NHIF ilipwe kulingana na kiwango ya mapato ya mtu. Wale watu wa chini, mama mboga na wengine ambao hawana pesa ya kutosha, walipe chini. Niliwaambia wale wanalipa 500 watalipa shilingi 300. Si ndio tulikubaliana? Na mkapiga kura? Si nyinyi ndio wenye amri? Sasa wabunge mmesikia, my friends. Sasa mwende mbadilishe sheria, hawa watu walipe 300, na nyinyi muongeze malipo yenu iende juu. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩthi kwa Mũsangi, ekali ma kĩsio kya kwa Mũsila kĩla kĩ wodinĩ ya Mumonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui yĩkĩĩthye mũlati wa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩĩ nĩwaminũkĩlĩlw'a kwa kĩla meũweta ta molasimĩka kũtambũka kĩlomita mbingĩ kũmantha kĩw'ũ. Ene nthĩ ayu measya thĩna wa kĩw'ũ nũwĩkathĩte mũno wodinĩ ĩĩ, mayasya contractor ũla wathũkũmaa wĩa ũũ asya ndaaĩvwa vala mũlati ũũ mbikĩa vau ũtaaminũkĩlĩlw'a. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ũneena na kameme kaa, mwene kĩvĩla wa mũradi ũũ nĩwaweta kana kĩw'ũ ta kĩtaavikĩa kũvika katanginĩ kaa ka kĩw'ũ kumana na mũradi ũũ kũlea kũthela, na vala ũkũelesya ta matambũkaa mbee wa kĩlomita 10 kũmantha kĩw'ũ mbũsĩnĩ, na mũno ĩvinda yĩĩ ya thano. Vai ũndũ kĩtwĩkaa, tũyeesonywa kĩw'ũ o na syũa ũmwe. Kuma twekĩĩwa, vaa vayaesa ũvika kĩw'ũ. Na ithyĩ tũthĩnĩte mũno vyũ nũndũ wa kũkwata kĩw'ũ. Twendaa kĩlomita mbingĩ, kĩlomita ta 10 kũthi ũmantha kĩw'ũ kũla mbũsĩnĩ. Na yu ngũkũlya, ethĩa ve mũusĩka ũtonya ũsaitĩa area, na atũsaitĩe tweke ũthi kũasa kũmantha kĩw'ũ mbũsĩnĩ. Mang'oi maitũ tũkĩlaa kĩoko tene, ngũkũ syĩtaĩtye, nakw'o kũla tũũthi tũkwĩthĩa kĩla mũndũ e vau eenda kĩw'ũ. Amwe aitũ kĩsionĩ kĩĩ nĩmaweta kana ũtheu ta wĩthĩĩtwe wĩna thĩna kumana na mũu ũũ wa kĩw'ũ. Ithyĩ ta aka twĩna thĩna mwingĩ mũno wa kĩw'ũ, nũndũ kũla twendaa, twendaa kĩlomita 10 kũmantha kĩw'ũ. Twĩna syana nini ila tũkyaĩle kwĩthĩa syĩthambw'a, lakini kĩw'ũ kĩna thĩna mwingĩ mũno. Kwa mũtũngi twathi kũla kũthooawa, tũthooaa silingi 20, na ũkwĩthĩa ve na thĩna. Twenda ngavana witũ Malombe atũmanthĩe ũndũ tũtonya kwĩka na tũkwate kĩw'ũ. Mũradi ũũ na ũla wakiwe vakuvĩ na sukulu wa mũsingi wa kwa Mũsila kwĩanana na ene nthĩ aa waĩle kwĩthĩwa ũitethya syana na alimũ sukulunĩ ũũ, kĩndũ kĩla kĩtaaĩthĩwa mbikĩa suo. Nũndũ nĩtweekĩiwe mĩveleki ĩsu, na kĩw'ũ kyaetwe vaa nza kwa Mũsila, o na teko ũndũ ũngĩ o na ĩũlũ wa sukulu ĩĩ vaa vakuvĩ. Syana wĩthĩe ikyaokoka, asyai wĩthĩe imaokoka nũndũ wa kĩw'ũ kĩu. Syana sukulu syĩthĩawa na mathĩna. Yu imbindi ya o kĩw'ũ kĩla twakwata kuma mĩsyĩ, tũsyĩkĩae tũsũvanĩ, makũka kwĩthĩa imanyw'a sukulu, nũndũ sukulu vayoneka kĩw'ũ. O na alimũ ma sukulu no meona thĩna. Ĩmbidi namo makue kĩw'ũ kĩo na tũsũva, wĩthĩe nĩmakwata kĩw'ũ matonya ũnyw'a. Kwoou twĩ na thĩna mwingĩ mũno. Ngavana atũmanthĩe ũndũ tũtonya kwĩka tũkakwata kĩw'ũ. Nĩmakũlya ndongoi ĩthĩnĩkĩe thĩna ũũ wa kĩw'ũ na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmatetheka. Vala twakwata ĩvuso ya kũneenany'a na MCA wa wodi ĩĩ ya Mumo nĩ Titus Kasinga, ũla wamaĩkĩĩthasya ene nthĩ aa kana mũradi ũũ nũminũkĩlw'e no kenda mwene nthĩ avikie na kũtetheka. Ũkusĩka. Twetewe kĩw'ũ, itwetewe kĩw'ũ, twetewe kĩw'ũ vaa nza kwa Mũsila nĩvo tũũkyenda. Contractor ũla ũnaĩ vo atwĩie kana kũvikĩa ona syũa, ona kau ndiĩkyua, ndesa kũĩvwa. Kwoou ethĩa ve malalamishi waetie ku nũndũ wa kĩw'ũ kĩĩ kya kwa Mũsila, tafadhali nĩmaatĩanĩwe namo na akũĩvwa mbesa syake nĩ kana wĩse kwĩthĩwa nĩwatũminĩa kũtwĩkĩĩa kĩw'ũ kĩĩ kuma vala kĩĩmanĩ kya Kanzeru kũtheea vaa kwa Mũsila Primary School. Vandũ vu navo nĩvethĩĩtwe na thĩna wa kĩw'ũ, na ũla wanengetwe kandarasi ya ũthũkũma wĩa ũsu ndaakũna wĩa mũseo, na nĩna wĩkwatyo kana kavindanĩ kano tũsyokie na twĩ kĩvĩlanĩ nĩtũũthũkũma wĩa ũsu. Kwoou nenda kũhakikisya andũ ma kwa Mũsila, twĩ vaano, mbali na kwĩthĩa ũkosevu wa kĩw'ũ wĩ vo, lakini kĩla kyaĩlĩkĩte ũthũkũmwa nĩ county government ya Kitui kũminũkĩlĩlya kiosi kĩu kya kĩw'ũ na kũnengane kĩw'ũ kwa andũ ma Mũsila vala ve na primary school ya Mũsila. Ũndũ ũsu nĩtũkwĩka ta silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Muomoni Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Lina Mũsangi nĩkũtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Tũma ũthyũmũonĩ, ve maũndũ kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye na maũtũmani maku. Nĩngwĩthĩwa ngĩsoma, endeea na kũtũma kwĩsĩla 23915, wambĩĩe na Ndeto TV, na ĩndĩ mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Nĩtũsyokethetye. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũvoo maitũvikĩa vaa Mũtongoi FM meĩthĩa twĩyũmbanĩtye tũmalute matindie matũnĩ kwaku. Twĩna kĩthito, ũtonyi, na ũkũmbaũ ũla ũkwendeka kwanũa maũvoo kũla metha manĩkĩtwe. Wasya wa vilingi wa maũvoo wĩna wasya mũsanzamũku na mũkelemu, no kenda kũvikĩa onthe ala matolonganĩle mũtondonĩ wa ũmanthi. Na ĩndĩ kwĩ mbua, sua, na itulumo, na ũmũ wa ilovia, ĩtalũ ya Mũtongoi FM nĩyĩkũambũanga itulumo isu, kũkũetea maũvoo meo na mĩthyomo. Twĩthĩane kĩla mũthenya o vaa Mũtongoi FM, ngĩũvuvĩa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Octobius Mbithi. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya, na ĩndĩ kwĩana maũvoo ala nĩnĩ nonengeleelya ũtũmani ũmwe wasĩtye Mũtongoi TV, Ngavana Malombe eko akwatĩe vau nĩ Pastor Ngũmbaũ ya Mũĩkĩĩo. Nĩ mũvea. Twĩsonga na mbee, kauntinĩ ya Masakũ, ngwatanĩo ya atandĩthya ma soko wa Kaveanĩ Upper Kaewa ĩla yĩ Kathianĩ, kauntinĩ ya Masakũ, matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Mũtinda Mũtĩsya nĩmeũteta kumana na kũvĩngĩĩsĩka kwa maũtandĩthya manini ma mboka. Aa measya kana atandĩthya ala maumaa nza wa kaunti ya Masakũ kũete mboka kĩsionĩ kyoo mayĩthĩĩtwe mayatĩĩa mũvango wa ũtandĩthya na nĩmeũthoosya mboka kwa vamwe kana wholesale. Atandĩthya ala matesaa vo matatesaa na wholesale. Boniface Mũtĩsya nũkũtũelesya. Kĩĩo kĩnene kya atandĩthya aya nĩ kana ũtandĩthya woo ũendee na ũvĩngĩĩsĩka kumana na kũvulana kwa ala mathooasya na ngalĩ. Enda ala mathooasya na ngalĩ matũmĩaa o masaa manini sokonĩ na kwathũkĩa ala matandĩthasya o mĩio mĩnini. Na twĩvoya ngavana na kaunti yonthe, maloli ala matesaa mboka manewe time, ũndũ soko ila ingĩ manengetwe time, mavikasya saa 7, nĩ kenda iveti ila ingĩ ikata, nũndũ mbingĩ nithwamĩte soko. Kĩndũ kyu nĩ iveti mbingĩ nimanthĩte kũkola soko. Kwoou nĩtũkũlya ngavana na anini make, mpaka MCA wa kwitũ, onthe mongamĩe kĩndũ kyu wĩthĩe andũ asu nĩmaatĩĩa masaa nesa. Ithyĩ tũiũmavukusa, lakini nĩtwenda maatĩĩe time kũvika saa 7, iveti ila ingĩ atiwe ita. Cabbage 15, cabbage 15. Na twĩ na thĩna mwingĩ nũndũ wa andũ aa maĩtwa Ekũyũ. Kũtw'ĩka mooka ũtapaa iveti sitũ siiko nũndũ siũta. Na iveti sitũ ĩsyathĩnĩie vaa, na nĩũvanga kĩndũ nginya ũnĩ ũla ũngĩ kĩtakesa ũkũlw'a. Nũna andũ aa twĩenda makatesaa nginya saa 6. Chairman nĩ mũvea mũnene. Na Wavinya ngavana witũ naende atavw'e wetu alea kĩndũ kyukyu. Na Ekũyũ tũyĩũmalea, lakini matesae nginya saa 7 kana saa 6. Na mathi makate Masakũ, na malũngw'a Masakũ nĩw'o masembaa kũũ, na mayasya kũũ kũi mĩao. Aa maweta kana thĩna ũyũ ũendee na kwĩkathĩĩa, namo kũtiwa na ngalama nene matathooetye mĩio yoo, kwĩthĩwa atandĩthya ma ngalĩ maithoosya na thooa mũnini, na kũtia atandĩthya ma kamwe kwa kamwe matathooetye na mĩio yoo kwanangĩka. Na ithyĩ nĩtwathĩnĩie vaa andũ ma Kavianĩ. Nĩ na myaka 27 nditeea vaa. Na ithyĩ twathĩnie nũndũ andũ ma wholesale meũka makata makovisi makatũteea silingi 10 tũte ĩngĩ vaa, na maitiwa maita silingi 5 na mbaũ. Ala angĩ ma manyanya mokie kũu twaveaa manyanya silingi 5 na 10. Na ithyĩ tũthĩnĩe vaa Kavianĩ, o na vai kĩndũ twonaa, tũkeĩnũka kĩla wakyumwa na wakana, tũkaiũkomya syana ũu. Sala ĩla twonaa nĩ kũua mboka na tũilea ũtaa tũyĩsaĩkya ĩngĩ me mũu, nũndũ Ekũyũ meũka kũu makanengane mana. Wavinya we ta wĩ ngavana, ũkotũtetee ũndũ Masakũ menũkaa saa 7. Twenda ũnengwe manengwe lũũsa menũkae saa 7, tũkatiwa naitũ tũita ĩngĩ. Yu ithyĩ twenda silikalĩ ĩlikĩlĩĩle. Na nyie yu nĩendee na ũneena nyie. Ninyie coordinator wa Wavinya wa Upper Kaewa. Nĩneena ta ngũtetea iveti sya vaa, atandĩthya onthe ma vaa, mathĩnĩe vaa nũndũ meeta nginya maiũ. O na vai kĩndũ tũkeũta tũkakwata kĩndũ. Na nyie nĩw'a manoetye na kũtinda maindũma vala ve Wavinya. No mũnthĩ twakwata ĩvuso. Andũ aa mooka ma media, tũmaelesye kĩla ũndũ tũthĩnĩe vaa. O ta ũu aingĩ maiweta kana mai na ũthũ na atandĩthya ala me kuma nza wa kaunti ya Masakũ, ateo menda mathĩwe mayatĩĩa masaa na kũĩthya angĩ kana ala matesaa kamwe kwa kamwe mainaũmĩa kana kwĩnũka ngusu syoo ite kĩndũ. Tũlea Mwĩkũyũ, twĩenda ũkitĩa iveti, nyie ta nĩ kĩveti, katũnyũ kaa nĩ kanini. Mwĩkũyũ asiw'e ũndũ ũkũka soko, nũndũ katũnyũ kaa nĩ ka andũ anini. Na ithyĩ tũlikaa mũndanĩ tũkaĩma mboka sitũ. Kwoou Wavinya asisye atete iveti ithi. Nũndũ twalika mũndanĩ ithyĩ twaĩma, aa maikũĩwa nũndũ asu nĩ maingĩ va. To ũmũnthĩ nĩ maingĩ. Ũmũnthĩ metewa vivitinĩ. Nyie Monica Mũkami, nĩnalea kĩu ta nĩvo ndiũwa. Yu nĩmatheesya, mate 10. O ta ũu maweta kĩĩ kyonzetye nĩ maya ala mavandaa mboka isionĩ ithi sya Kathianĩ na kũndũ kũngĩ mate na nzeve kana mwanya wa kwĩsa ũthoosya mboka syoo o nini ila makwataa mĩũndanĩ yoo. Ndesaa makovisi, na ndesaa makovisi, nĩtwanangĩiwe soko na andũ ma nĩ Ekũyũ. Mokaa vaa makate kovisi 10, na ithyĩ ta aĩmi ma kũũ maũmĩa na maeka kũĩma, nũndũ mavinyĩiwe nĩ Ekũyũ, na ithyĩ tũyonaa o na mũtu. Tũmanthaa ũndũ tũũta mboka, makatwaĩsya soko vyũ. Kwoou ithyĩ andũ ma media, twenda matũtetee. Na Wavinya ngavana we ta twaũnyuvie, twenda ũtũtetee soko wa Kavianĩ. Ũndũ wateteie andũ ma Masakũ, ũtũtetee tũkwate mũtu na visi tũe. tũee syana, ĩtwamĩie. Veani kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũthi Makueni, silikalĩ ya Makueni yĩ ngwatanĩo na mũnisipaa wa Emali Sultan nĩmatwaisye ĩseso ya kũthesya soko wa Emali ũla wĩ kaũntinĩ ĩĩ. Ĩseso yĩĩ yakonia kũthesya mĩtaũ ya kĩko, kũtuta soko ũsu, kũthambya kĩwanza kya ngalĩ sokonĩ wa Emali, na kũthuthya atandĩthya sokonĩ ũũ kwĩtha mũsitalĩnĩ wa mbee kũthesya mawĩthyũlũlũko sokonĩ ũũ, ũla nĩ ũmwe wa masoko ala methĩawa na maũtandĩthya manene ma mbaa mboka na matunda ala maumasya kĩko kingĩ. Ken. Municipal Manager wa Emali Sultan Philip Ngele aineena ĩtina wa kyathĩ kĩĩ nĩwaweta kana ĩseso ta yĩĩ nĩyĩkwĩthĩwa yĩitwaĩwa masokonĩ ala me nthĩnĩ wa munisipaa ya Emali Sultan na kũthuthya atandĩthya kũthingĩlĩĩla ũtheu. Nĩtwambĩĩa mũno na kũthesya na tũkwatanĩe twĩ mwamba na andũ aingĩ, afanyibiashara na stakeholders angĩ, twakwatana twathesya soko witũ, kũvingũa drainages, kũveta takataka ũla wĩ soko, na kũneena na ene nthĩ nĩ kenda wĩthĩe nĩma maintain ũtheu. Nĩtwatũngĩĩa mĩtĩ ĩla yavandĩtwe vaa ĩvinda ĩna vu ĩtina, myaka ta 5 yanangĩkie, palm trees 16, nũndũ wa kwenda kũendeea na kũthuthya andũ kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko maitũ. Kwoou kĩĩ nĩ kĩndũ twambĩĩsya vaa, tũendeesye mataoni ala angĩ me katika municipality, na tũendeea na kũimisa andũ maendee na kũsisya ũtheu wĩse kwĩthĩa nĩ mũseo na maũndũ nĩmaendee nesa. Na nĩtweetĩkĩlana kwĩkĩa maũndũ ma ũtheu, kũvetanga indo soko, kũsũvĩa mĩtĩ ĩla twĩ nayo, na kwĩkĩa bins sya kwosa takataka, na kũvingũa drainages nĩ kenda wĩse kwĩthĩa kĩw'ũ kĩla kya mbua kĩtawa storm water nĩkyaenda. Ngele ĩngĩ ĩweta mĩvango mĩthwa nĩtoe kũendeea kwĩkĩwa kũĩkĩĩthya atandĩthya na atũmĩa angĩ ma soko ii mena vandũ va kwĩkya kĩko. Nĩtwĩtĩkĩlanĩte kana ĩno nũndũ nĩtw'ĩkĩte municipality, mwĩkalo ũla wa vu tene no nginya tũkamantha ũndũ tũũvetanga, nĩ kenda wĩthĩe kĩla mũndũ ena bin yake, nũndũ na nĩtũũvathũkany'a kĩko ĩla yĩtawa separation, kĩla biodegradable kana kĩla kĩtonya kũaa na kĩla kĩngĩ kĩtoaa, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa twĩ ngwatanĩo nĩtatũngĩĩa ũtheu katika mũsyĩ witũ wa Emali na mĩsyĩ ĩla ĩngĩ yĩ katika municipality yitũ. Vala o ta ũu atandĩthya menda soko ũũ wongela ala maũtheasya na mũnusuvaa ũũ imanenga maviva ma kwĩkĩa takataka ũla maumasya viasalanĩ syoo. Na nĩtũũkũlya ũndũ program nĩsĩ nĩkũendeea kwongela athũkũmi, wĩse kwĩthĩa kĩla mũthenya twĩna shift ona kũvikĩĩa ilĩ sya ũtuta taoni sitũ, nũndũ taoni ũũ witũ wa Emali nĩ taoni wĩthaa na kĩko kingĩ mũno, nũndũ nĩw'o ũtesawa mboka katika highway, mboka ĩla mbingĩ. Kwoou tũkũlya county government ĩkongela athũkũmi nĩ kenda tũendee na kwĩtha twĩ na ũtheu wa kwĩana. Kĩla kĩngĩ nĩtũkũlya county government ĩtũetee maviva ma kwĩkĩa takataka, wĩse kwĩthĩa at least kĩla mũtaa wĩ na viva ya kwĩkĩa takataka, nĩ kenda wĩthĩe andũ ala maũtuta mekĩta ũva makovea trailer ĩkakusya nĩ ĩtinga ĩkathi ĩketa na yĩsyoka ĩngĩ ĩtĩ station kũu, wĩse wĩthĩa taoni yitũ waendeea na ũthea. Soko yitũ Emali, mĩtaũ mingĩ yaw'o ndĩtwaa kĩw'ũ na nĩ ũngeme, na yu tweteele mbua nene. Oyu waisya vaa ti ũngeme bus park. Mĩtaũ ĩla yonthe ya bus park yĩthaa na outlet, yonthe nĩ ũngeme. Kwoou tũketha twĩ na ũkũno mũnene vyũ ĩla mbua ĩno yĩkũka kua ũndũ yĩ kua na wingĩ ũla wĩanĩte, ũũwetwa kwa wingĩ. Kwoou tũkũlya serikali ĩketha yĩ na effort nene vyũ ya ũmanya ũndũ ĩtonya kũvingũa mĩtaũ o na ĩyĩete matilamu. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Emali, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlingi. Ene nthĩ sokonĩ wa 03 Kakutha kũya Kangundo ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Masakũ nĩmeũtũma kĩĩo kyoo kwĩ ũtongoi wa silikalĩ ya Masakũ kwĩsĩla MCA woo Charles Mbuva Muli akunĩkĩle mathĩna ma soko ũũ maiweta ta ũtilĩtwe ĩtina na kũvathũlwa kĩ-maendeeo. Aa meteta kana mataa ma kũmamulĩkĩla wĩoo nĩmavoie na kũtũnga ũthũkũmi woo ĩtina na maũndũ ma vata kũminwa nĩ ũsangili ũla ũtoeew'a masaanĩ ma ũtukũ. Tũ nĩyĩkalĩte mĩthenya mbee wa syumwa ta ilĩ ĩtakana na ĩtwenda wakane. Kya kelĩ, nĩtũũtũnga mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa soko witũ nĩwĩthĩĩtwe ũendee nesa, lakini kwa nzĩa ĩmwe kana kwa nzĩa ĩngĩ kwĩna ũvungũlu wa mũuo, na nĩtũkwenda wĩse ĩthĩa patrol nĩendeea nĩ kenda ekali maitũ ma kĩsio kitũ methe me na mũuo nĩ kenda makũne viasala nesa. Nũkũete sitima kũũ na mũtongoi Fabian atwĩie twĩmũnenge kĩvĩla, akeethĩa twĩna, akatũnenge kĩla kĩndũ kyonthe. Kĩsomo kĩ ĩũlũ mũno, ngalama ya lĩu, ngalama, mĩkalĩle, masitima tũyĩmo, ona kĩw'ũ kũũ nĩ kĩkwa, ũkethĩa kĩw'ũ tũitonya kwĩthĩa kwĩ na kĩw'ũ. Taa witũ ũteakana ve na insecurity, kĩu nĩkĩwetwe mũno nĩ taa ũteakana, kwoou nĩtwenda taa witũ wakane. Soko witũ ũyĩ na, ũyĩ kyoo, soko ũketye kyoo ũthi, wĩthi kya ene nzĩ. Vaa vai kyoo kya kanzũ, ikũminĩ ya ũu. Ona twĩkalaa ta twĩ makuthunĩ, na nĩtwamanengie kĩvĩla. Seneta Kavindu atwĩie akatũnenge maendeeo ma vaa kĩsionĩ kitũ. Na kĩw'ũ, asya kĩw'ũ akekĩa kĩw'ũ athekethe mboo, tũtavae kĩw'ũ tũtakwĩva kĩw'ũ. Twĩmwona, aya ũla Fabian twĩmwona. Na ũneenea ndovo yitũ ya kwa Kĩthama, of late, Mheshimiwa witũ wa county government wa Masaku, Bwana Mbũva, nĩwĩthĩĩte tũkĩmũelesya ĩũlũ wa ũndũ ndovo yitũ ya kwa Kĩthama yaĩle kwĩkwa, na ndovo ĩngĩ yaĩle ũshungulikiwa nĩ ya Chevaluki Primary School. Sivitalĩ sya vaa kwitũ, ta ngavana, twĩmũkũlya atũnenge sivitalĩ ndawa sya ũtosha, na syana ũkwĩa syĩ sukulu, kawaa nĩkosembw'a mĩtũkĩ sivitalĩ ũkea nĩkũtangĩĩwa. Ũndũ tũtendete Kathianĩ ithyĩ, vai sivitalĩ twĩthĩaa nayo yĩkĩ. Tũisonga na mbee, Doctor Reverend Peter Muhia, ũla nĩwe vika wa kanisa wa ACK Saint Martin's Kahawa Wendani, kauntinĩ ya Kiambu, nĩwakũlya makundi ma ũseseei na ma kĩndĩni kũkwatĩanĩa kũmina ũng'endilĩ. Reverend Muhia easya kana silikalĩ, kana ũla nĩ mũsikalĩ wa ita ũthyũmũĩe wĩa, easya kanisa wĩthĩawa na wĩa wa vata kũlũnga maũndũ ma thayũ, wĩa ũla ũtonya kũtetheesya kũalyũla mĩkalĩle, kũsiĩĩa na kũmina ũng'endilĩ. Worship the Lord with our resources. Ile tungeomba wananchi na hasa wale ambaye wanaishi area hii ya Kahawa Wendani na Kahawa Sukari wakaweze kuzingatia usalama, na wakiona jambo lolote waweze kukubali kuripoti kama vile tumewaeleza, ni kwa sababu ndio waweze kusaidiwa kwa services hizi kwa haraka, mpaka pia waweze kujua, kwa sababu polisi hawezi kuwa kila mahali. Kwa hivyo ni sisi tuchukue jukumu ya kuweza kushare, na hivyo ndio Mungu anataka, ili tuwe brother and sister keeper. Lakini to be precise ni ya kwamba kwa sababu kanisa tuko in all aspects of life, tunapoweza kuhubiria watu na kuambia kuhusu maandiko na waweze kupunguza uovu wa kufanya maneno ambayo haiambatani na Mungu na serikali, hiyo itaweza kuleta crime chini. Na pia vile vile wale ambayo wako already uniformed, kuna zile minor cases ambaye sisi kwa sababu Mungu ametusaidia tumeitwa katika uchungaji, wengine wetu tumesoma saikolojia kidogo, tunaweza kusaidia wale ambaye ni wa minor offenses, tukishirikiana na idara ya police, even probation officers, to be able to let those who have minor issues and discipline waweze kureform. Kuna visa kidogo kidogo ya uhalifu ambayo tunataka tushirikiane na kanisa kuzimaliza. Na pia tumeelimisha mpaka watoto wetu wanapokuwa na wakati kukaa na wazazi, wazazi wapate kuchunguza mtoto at his free time ni nini anafanya. Watoto siku hizi wameanza kuharibiwa na maneno ya social media. Tujaribu pia, mtoto anapokatalia kwa simu sana, nyemelea kidogo uone ni kitu gani anaona. Kuna wengine ambao wanaona maneno mengine ambayo inawafundisha tabia mbaya. Ni jukumu yetu sisi wazazi ama wale ambao wanakaa na hao watoto kukuja kuchunguza na kukaa na wao karibu, kuwaleta karibu na sisi. Okay, asanteni sana, thank you. Na sasa tusimame. Minista mũnene Musalia Mudavadi nĩwakathĩa makundi mate ma silikalĩ ya Red Cross na ya Red Crescent Networks wa kĩla kwa wĩa ũla makũnĩte wa kũkĩlya ndũa na makundi kĩvathũkany'o. Mudavadi easya ĩlembeta ya Africa nĩtethekete mũno nĩ kĩthito kya makundi aa ala matangĩte mathayũ maingĩ na kũtetheesya ala makũnĩkĩte nĩ makaũ na syĩndũ ingĩ ila syĩkĩkaa ta kĩthingitho kya nthĩ, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ minista wa ita Aden Duale. I must commend the Red Cross for your work in this country and the region. In particular, I extend gratitude to Kenya Red Cross for being a concerned partner for aligning priorities with the ones set forth by the government for the people of Kenya. We appreciate that all these will be achieved through the backing from the Global Red Cross and Crescent movement in selfless service to humanity. Thank you for your substantive program support and assistance in many sectors. We recognize your Global Red Cross and Red Crescent movements networks have saved lives in dire situations of rescue and evacuation from war, deprivatization, through your extensive network of local branches and volunteers of national societies. The International Red Cross and Red Crescent movement has a long and impactful history in Africa. Across the continent, the National Red Cross and Red Crescent societies are often the first responders, providing urgent and valuable assistance during times of crisis. For over 100 years, the movement has carried out humanitarian work across the continent, providing vital assistance and relief to vulnerable communities affected by armed conflicts, natural disasters, migration crisis, and other challenges, and have succeeded in alleviating human suffering, hence protecting life and upholding human dignity. Twĩlika kĩwanzanĩ, timu wa imwana wa Nyaguku kuma kauntinĩ ya Nyamira nĩmatandĩkie St Peter's Nyaisa mbao 6 kwa mũlũtũ na kũsinda kĩkombe kya Safaricom kya Padimba nthĩnĩ wa kaunti ya Nyamira. Kũngĩ nĩ kana nayo Obunga FC nĩmo asindi ma kĩkombe kĩĩ kauntinĩ ya Kisumu ĩtina wa kũkũthĩa Manyata United ngolu 4 kwa 3 kwĩsĩla mĩkwayũnĩ ya penalties. Ngalĩko ya eĩtu, Rigoma Starlets nĩmavingie Gekomoni mbao 3 kwa 2, Plateau Queens yakima Manyata Ladies mbao 2 kwa 1. Mũsindi wa mathaũ aa ngalĩkonĩ ya imwana na eĩtu enũkie na mũthĩnzĩo wa silingi 75,000, namba 2 ayĩkĩa ngusunĩ 30,000. Mchezaji bora. Na nimeweza kuzawadiwa. Tulianza tukianza kutoka huko group stages, imekuja ikiwa ngumu sana. Ni kujituma, tumejituma hadi tumefika huku. Game ya leo, our opponents walikuwa very strong. Ni vile tu tulikuwa tumetrain vizuri na kukaa training siku baada ya nyingine. Game imekuwa tu sawa, ni ile tunapiganga training na coaches wetu. Kwa leo tumepiga teamwork, ndio tukaweza kupata ushindi wa 6-0. Mashabiki watarajie tunaweza shinda, pia watusupport, watufike karibu. Hawa watoto ni wadogo, they understand what you tell them, na wanachukua masharti vile unawaambia, and they are boys who play together always. Kwa ukweli ni kwamba haikuwa rahisi hivyo, na sijaamini ya kwamba ni ilikuwa hivyo. The other team was a good team. It's only that they were wasting their chances, and the chances we created, we scored as per the instructions given to the kids. When somebody underrates you, don't show your capability. The capability is shown in the field. The team have heard people were saying that they were better than us, but with the football, it's just results. Wangeshinda. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ ve kĩndũ ngũũtavya vau mathaũnĩ, timu wa Bournemouth nĩwathaũka na timu wa Chelsea makimana mũlũtũ kwa mũlũtũ. Timu wa Everton na Arsenal nĩsiendeee ĩthaũ yoo yĩ ndatĩka 85 na ĩkimanĩte mbao 1 kwa mũlũtũ. Twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mpaka mũthya. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda yũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko. Tũkomane syavika saa 3. Apostle Peter MK wa Voice of the Cross Africa Ministry Machakos Showground anakutangazia mkutano mkubwa wa uponyaji na miujiza utakaofanyika tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka huu. Wageni waalikwa watakuwa Evangelist Susan Shuref kutoka Amerika, waimbaji Ruth Queen kutoka Nairobi, pamoja na band kubwa ya Voice of the Cross. Leteni wote wenye matatizo mbalimbali, wenye kuonewa na shetani watafunguliwa siku hiyo na mtumishi wa Mungu Apostle Peter MK. Unaweza kupiga namba hii kwa mawasiliano zaidi, 0705946849. Nyote mmekaribishwa.